Nyob zoo, nyob zoo rau hnub tshiab nawb, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Tau peb hnub no ces kuv ho sim khoom los thaij neem rau nej sawv daws saib li na. Kuj yog tau peb hnub no khwv khwv ces kuj ho sim khoom los thaij tso li lawm. Hnub no ces tas wb ho tuaj teb os, wb tuaj hlawv cov niag kav qos wb so pawg na, wb hlawv tsis tas, ces kuv phob nkawd ho luaj nkawd qhov teb puag nram no, puag tim wb niag roob puag tim na, kuv phob nkawd twb luaj tas ces peb twb pem tsev tau peb hnub no lawm. Ces hnub no ces wb ho tuaj hlawv wb cov niag khib nyiab hauv wb daim teb no na. Tuaj hlawv ces tag kis kuv me peb yuav npaj tuaj pw teb na, tuaj tua tshuaj rau wb cov niag nroj hauv wb teb no thiab, rau qhov tias kuj fab kawg li thiab na. Tuaj tua tshuaj thiab ho tuaj cog qos rau. Es tas coj hlawv puag hauv kwj ha hauv lawm, hlawv cov puag hauv kwj ha no ua ntej na. Tas wb ho hlawv cov hauv kwj ha no ua ntej. No cov qos nplog khawb, tim no los wb hlawv ua na, nplog qhov khawb es nplog tsis tau tuaj ntim hnab ces wb ho tsis tau saw. Yog tias nplog, muab nplog cov qos no ntim tas wb los muab tej no txhem thiab muab coj ua pawg, tsam peb hnub mam li hlawv qhov me me no. Nws koj hlawv tsis laib. No ces hav noog maj ntawm nti. Qhov no nplog uas wb luam sis mas pab nws tuab tuab ces koj luaj ces nws ho tsis tshua zoo cog, wb ho tsis luaj na. Wb ho ua li qhov lawv xyoo ua. Tas coj hlawv puag nram no coj thoob los, hlawv no tas ces yuav peb hlawv lub roob sab tid na. Sab tid keeb nrab qos sab tid. No deb tso. Sab nraud koj twb hlawv tas los kab. Nej yim Hmoob sab tid nyob ntev tiag yom. Tas no lawv tau tsev na. Ntawm no ces kuj yog kuv na, kuv ho los ze taws rau pawg khib nyiab no na. Kuj yog tias Keeb sau pawg ces hlawv, kuj yog Keeb los hlawv ib hnub no ces kuv ho los hlawv na. Lub roob sab puag tim no wb twb hlawv kub tas los, wb ho los hlawv rau lub roob me tim kuv los hlawv kuv ne, ho Keeb thaij thaij kuv hlawv no na. Ob pawg loj nram no ces kuj yog tias kuv twb ze taws rau ces twb cig loj tas zog los. Hnub no kuj yog ib hnub tshav kub tshaj plaws li na. Kuj yog tias wb li teb kuj tsis ntau npaum cas thiab na, me me xwb os. Tias tom tej hav zoov no ces nroj tsuag ces quav tas li na, yog koj txhob nyuag kis mus tom ces kis ces nyuaj li na. Hlawv tas puag tim tej tim los na, hlawv roob no na. So thiab vaum tshaj plaws na hnub no. Hlawv teb no mas ntaiv tiag tiag li. Niag pob ntoo loj no los nws cig cig ib tau tuag li os. Ntaiv ntaiv los no na. Kuj yog tias ncia saum ntoo, ncia saum roob no ces kuj yog ntxhab kawg na. Ces saum roob no kuj yog sab kawg thiab. Nyob tshaib plab ces noj su ua ntej mam li pem tsev os.